Helo, diolch am ymuno gyda ni heddi ar gyfer y wers Cemeg am diagramau bondio. Yr athrawon sy'n gyfrifol am y wers heddi yw fi, Mrs Booth, a Mr Mason hefyd sy'n mynd i fod yn ateb eich cwestiynau. Helo. Felly, nawr yw'r amser, os darn o bapur, pen neu pensil, fi'n na cwbl o gwestiynau i chi drio hefyd, so fi'n awgrymu bod chi'n paratoi ar gyfer hynny nawr. Okay. Felly, i ddechrau, ni'n mynd i edrych cynnwys y wers, ni'n mynd i edrych ar mathau o fondio, diagramau bondio, priodweddau sylweddau, ac enghreifftiau a chwestiynau. Ond cyn i ni ddechrau, mae yna tipyn o bethau mae disgyblion yn gallu cael yn anghywir neu camddeall. Felly, cyn i ni fynd ymlaen i edrych ar diagramau bondio, fi eisiau tynnu sylw chi at cwbl o bethau pwysig i gofio. Felly, y llythyr yn A fan hyn, yn amlwg, fi'n gobeithio bod chi gyd yn gyfarwydd ar tabl cyfnodol. Mae'n rhaid i chi wybod, beth sydd yn y tabl ar y ddwy ochr. Felly, chi'n gallu gweld y llinell glas sy'n mynd lawr y tabl cyfnodol fan hyn. I'r chwith mae metelau ac i'r dde mae'r anfetelau. Okay. Mae hwn yn rili bwysig pryd mae'n dod i penderfynu pa fath o ddiagram bondio mae'n rhaid i chi wneud. Wedyn B, gobeithio chi wedi gweld hwn o'r blaen, dyma adeiledd yr atom. Okay, felly, yng nghanol yr atom mae dyn ni'r niwclews sydd yn amlwg yn cynnwys protonau positif a niwtronau sydd heb wefr. Ac wedyn yn amgylchynu y niwclews mae'r electronau negatif. Mae reina'n rili bwysig wrth i ni ystyried bondio. Okay? Mae'n ymwneud ag electronau. Felly ni'n gallu anwybyddu'r niwclews a ddweud y gwir. Wedyn ni'n symud ymlaen at hwn, C. Okay, fi jyst i dewis unrhyw elfen o'r tabl cyfnodol fan hyn. Mae gen i sodium, sydd yn grŵp 1. Ond fi eisiau chi edrych ar y rifau. Felly, y rif mwyaf sydd fan hyn, gallai fod ar y top neu'r gwaelod yn dibynnu ar y tabl cyfnodol. Y rhif mwyaf yw'r rhif mas. Felly, dyma yw cyfanswm y protonau a'r niwtronau sydd o fewn yr atom sodium. A wedyn y rhif lleia, sef 1 ar 10 ar gyfer sodium, dyma sawl proton sy'n bresennol yn yr atom. Nawr, ni'n gwybod mae atomau yn niwtral, felly os oes 1 ar 10 proton positif, mae'n rhaid bod yna 1 ar 10 rhywbeth negatif, sef electronau. Felly, mae hwnna'n cymryd ni ymlaen at y diagram ola yma, sef trefn yr electronau. Nawr, fel gallwch chi weld, mae gan sodium 1 ar 10 electron, felly, sut i ni'n trefnu reina yn y diagram yma? Wel, gobeithio chi'n cofio'ch reolau o ysgol, o'ch athrawon, mae 2 electron yn mynd mewn i'r plisgyn gyntaf, ac wedyn 8 ym mhob un yn dilyn hynny. Felly, gan mae 1 ar 10 electron sydd gan sodium, 2 sy'n mynd yn y plisgyn gyntaf, wedyn 8, ac wedyn mae yna 1 bach ar ôl fan hyn. Gallwn ni wedyn ysgrifennu hyn fel adeiledd electronig, sef sawl electron sydd ym mhob plisgyn. Felly mae dyn ni 2, 8 ac 1. A fi wedi rhoi yr 1 yma mewn bold, achos dyma'r electron yn y plisgyn allanol, dyma'r electron sy'n mynd i fod ynglwm â bondio. Dyma'r un pwysig i gofio. Ond hefyd, mae rhif 1 yma yn cynrychioli pa grŵp, cadw gwasgu hynna, pa grŵp mae sodium yn perthyn i. Ac os ni'n edrych ar y tabl cyfnodol, mae yn grŵp 1. Felly, mae hwnna'n rhywbeth, pryd nes i ddysgu hwnna am y tro gyntaf, o'n i'n eitha gyffroes. Felly, gobeithio chi hefyd yn teimlo yr un peth. So, rhywbeth bach i chi wneud, fi eisiau chi ddosbarthu rein nawr mewn i categoriau. Metelig, Ionic, Covalent. Felly, edrychwch ar beth sydd ar y sgrin. Os oes darn o bapur, ysgrifennwch rein mewn i'r categoriau metelig, Ionic neu Covalent. Bant â chi. Rhoi muned bach i chi wneud hyn.
Okay. Felly gobeithio, mae yna cwpl fyna chi'n gallu adnabod yn syth. Okay. Falle mae yna rai chi'n gweld yn anoddach, ond beth am edrych ar yr atebion nawr i weld faint o'r ein geithoch chi yn gywir. Okay. Okay, felly dyma ni y tabl yn crynhoi fan hyn yr atebion. Nawr sylwch, mae rai o'r geiriau yma mewn bold, a mae rhai ddim. A ydych chi'n gwybod pam? Falle bod chi'n gallu gweld patrwm. Okay. Yn y golofn metelig, mae dyn ni'r metelau. Felly mae bondio metelig yn bresennol o fewn y metelau yma, potassium, zinc a mercury. Os ni'n edrych ar y golofn covalent ar yr ochr draw, gallwch chi weld mae dŵr, mae acid hydrochloric, mae carbon dioxide. Okay? Felly anfetelau yw rein. Yn y canol, mewn sylwedd Ionic, mae ambell i air mewn bold ac ambell i air ddim. A mae hwnna i ddangos bod sylweddau Ionic yn cynnwys metelau ac anfetelau. Okay? I grynhoi y fath o bondio sydd, mae metelig, Ionic a covalent. Okay? Mae metelig yn ymwneud â bondio o fewn metal yn unig. Mae Ionic yn ymwneud â bondio sy'n digwydd rhwng metal ac anfetal. A wedyn covalent syml ac enfawr yn ymwneud ag anfetelau yn unig. Felly, well i ni ddechrau edrych ar bondiau metelig. Okay? Beth sydd gen i fan hyn yw ddiagram sy'n dangos y bondio sydd mewn metal sodium. Mae sodium yn grŵp 1, okay, fel wnaethon ni ddysgu cwbl o slides yn ôl, ac felly mae un electron allanol gan bob atom sodium. Nawr, trwy golli'r electron allanol, mae'r atom sodium yn droi yn ion, Na1+. Okay? Oherwydd y colled mewn electronau, beth sydd â chi mewn ddellten fel hyn yw ionau positif wedi amgylchynu gan môr o electronau dadleoledig. Beth sy'n digwydd chi'n meddwl rhwng wefr positif a wefr negatif? Wel, mae yna atyniadau, okay? Atyniadau electrostatic really gryf. Dyna beth sy'n neud metal yn gryf. Dyna beth sy'n neud y bond o fewn y metal yn really gryf. A dyna pam mae gan metal ymdoddbwynt a berwbwynt uchel. Rhywbeth arall ni'n gallu ddweud am metelau yw mae'r electronau yma yn gallu symud ac felly mae metal yn ddargludo trydan yn dda. Cwestiwn bach i chi wneud nawr, beth yw'r gwahaniaeth rhwng adeiledd metal sodium ac adeiledd metal magnesium? Felly edrychwch ar y diagram, beth yw'r gwahaniaeth? Okay. Gobeithio gallwch chi weld bod yna wahaniaeth rhwng y ddau. Okay. Mae gen i cynllun marcio fan hyn ar y sgrin i chi i weld yn union beth o'n i'n disgwyl. Mae gan magnesium mwy o wefrau positif a negatif yn ei adeiledd na sydd sodium. Felly gobeithio chi'n gallu gweld mae bob ion werth 2+ y tro yma yn hytrach nag 1+. Beth mae hwnna'n awgrymu yw mae magnesium yn grŵp 2. Okay. Felly mae yna 2 electron allanol. A mae'r magnesium yn colli'r 2 electron yna i ffurfio ion 2+. Mae'n hefyd yn meddwl bod yna 2 werth y nifer o electronau yn amgylchynu yr ionau positif. Ac felly, mae'r atyniadau electrostatic rhwng y gwefrau dirgroes mewn ddarn o fetal magnesium yn mynd i fod yn fwy. Ac felly, byddwn ni'n disgwyl wedyn i'r ymdoddbwynt a'r berwbwynt ar gyfer magnesium i fod yn uwch nag yw ar gyfer sodium. Felly, symud ymlaen oddi wrth bondiau metelig nawr. Ni'n mynd i edrych ar beth yw bond Ionic. Okay. Nawr, Ionic falle yn awgrymu rhywbeth yn ymwneud ag ionau, a bysach chi'n gywir i feddwl hynny. Os yw elfen fetelig ac elfen anfetelig yn adweithio, bydd y metal yn rhoi 1 neu fwy o electronau i'r anfetal mwyn creu plisg allanol llawn. Mae hyn yn creu ionau sydd â gwefrau dirgroes, okay, Na+ a Cl-.
Mae atyniadau electrostatic cryf yn ffurfio rhwng yr ionau sydd wedi gwefru'n ddirgroes. A dyma beth yw bond ionic. Felly atyniad rhwng gwefrau dirgroes fel sodiwm a chlorin. Fi eisiau mynd nawr trwy diagram bondio ionic a sut i arlunio y diagramau yma. Mae llwyth o ffyrdd gallech chi fynd yn anghywir. Felly, fi wedi rhoi fesul strwythur fan hyn, byswn ni'n hoffi petai chi'n dilyn. Okay? A mae hwn yn syniad da o fewn arholiad byddwch chi rhyw fath o strwythur i ddilyn hefyd. Felly, fi'n mynd i rhoi'r enghraifft sodiwm clorid i fyny. Okay? Y peth gyntaf, sodiwm clorid. Yn amlwg mae'n cynnwys sodiwm a chlorin. Okay, felly, defnyddiwch eich tabl cyfnodol sydd bob amser yn bresennol mewn papur arholiad. Tynnwch y wybodaeth am sodiwm a chlorin allan a gosod hwnna i lawr ar darn o bapur i ddechrau. Felly, fi'n tynnu'r wybodaeth allan o hwn. So, sodiwm yn gyntaf, mae gan sodiwm adeilad electronig o 281, oherwydd mae yna 1 ar 10 electron gan sodiwm. Okay. Fi hefyd eisiau chi bwysleisio, fi'n credu mae hwn yn ymarfer da, i bwysleisio y nifer o electronau allanol. Felly mae gan sodiwm 1 electron allanol. A hefyd cofiwch, mae yn grŵp 1, felly mae hwnna'n neud synwyr. Okay? Ond pwysleisiwch hwn, oherwydd fi wedi gweld llwyth o gamgymeriadau gyda disgyblion yn adnabod y nifer anghywir o electronau cyn dechrau. Wneud yr un peth ar gyfer clorin. Okay, so dyna cam gyntaf. Wedyn, byswn ni'n awgrymu bod chi'n torri y darn o bapur neu ble chi'n ysgrifennu mewn i 2 cyn bondio ac ar ôl bondio. Cyn bondio, mae gyda chi'r atomau, okay, fesul fel mae nhw ar y tabl cyfnodol, ac wedyn ar ôl bondio, beth sydd i ddigwydd ar ôl symudiad electronau. Felly, os i'n edrych ar sodiwm fan hyn, gallwch chi weld yn yr atomau mae'r sodiwm gyda 1 electron allanol, a ni'n dangos hwnna gyda croes. Mae'r 1 electron allanol yna angen cael ei golli mwyn i sodiwm cael plisgyn allanol llawn. Felly, ble ydy hwnna'n mynd i fynd? Wel, mae'n mynd i fynd lawr at clorin. Okay, mae gan clorin 7 electron allanol, felly trwy ychwanegu 1, mae clorin yn mynd i gael plisgyn allanol llawn. A hefyd, bydde sodiwm yn oherwydd mae'n mynd lawr at y plisgyn nesaf sydd barod yn llawn. Wedyn, os ydych chi'n mynd ar draws, felly dilyn yr arwydd, ar ôl bondio, gallwch chi weld nawr beth sydd wedi ffurfio. Mae sodiwm nawr gyda 8 electron allanol, achos ni wedi mynd lawr i'r plisgyn nesaf i lawr. A mae gwefr positif gan sodiwm, achos mae wedi colli rhywbeth negatif. Mae wedi colli 1 electron. Felly 1+. Mae clorin ar y llaw arall wedi derbyn 1 electron, ac felly mae'n fwy negyddol. Okay? Mae'n 1-, achos mae wedi derbyn 1 electron. Sylwch ar sut i fi wedi gwneud hwn, fi wedi defnyddio croesau a dotiau i ddangos bod yr electronau yn perthyn i atomau gwahanol. Okay? A hefyd sylwch fi wedi rhoi cronfachau sgwâr o amgylch beth fi wedi ffurfio ar ôl bondio i ddangos bod fi ionau nawr. Mae hwnna'n rili bwysig hefyd. A hefyd, y fformula yw NaCl. Okay? Achos dyna sawl Na, dyna sawl sodiwm, dyna sawl clorin sydd gen i yn y bond ionic. Nawr, digon o fi'n siarad am funed, fi eisiau chi nawr i drio yr enghraifft yma. So, hoffwn i chi arlunio diagram bondio ar gyfer magnesiwm clorid. Bant ych chi. Cofiwch fan hyn, neu fallai bod angen i chi ystyried ychwanegu mwy nag 1 atom o rhywbeth. Okay? Dydw i ddim yn mynd i ddweud mwy.
Felly, munud bach arall. Sicrhewch bod chi'r nifer cywir o electronau. Bod chi'n dangos yr electronau'n cael ei drosglwyddio o un atom i atom arall. Okay. Felly, gobeithio chi wedi cael digon o amser, ond cofiwch os na chi'n gwylio hwn nôl, gallech chi stopio y fideo eich hunan. Ond gewn ni weld os oes yr un ateb gennych. Felly, edrychwch ar beth i fi wedi wneud fan hyn. Yn gyntaf, y wybodaeth pwysig, cofiwch tynnu nhw allan o'r tabl cyfnodol. Beth yw'r adeiledd electronig? Sawl electron allanol sydd? Nawr, mae gan magnesiwm 2 electron allanol, oherwydd cofiwch mae yn grŵp 2. Okay? Felly, mae angen cael gwared ar rein. Dim ond 1 electron mae 1 clorin yn gallu derbyn, felly dyw hwnna ddim yn bosib, mae angen felly cael 2. Okay? Mae angen 2 clorin mwyn i'r magnesiwm cael gwared ar y 2 electron. Felly, fel gallwch chi weld, fi wedi dangos y symudiad yr electronau o magnesiwm i clorin trwy ddefnyddio arwyddion. Fi wedi defnyddio croesau a dotiau i ddangos bod yr electronau yn perthyn i wahanol atomau. Ac wedyn, ar ôl bondio, gallwch chi weld rhywbeth ychydig bach fwy cymhleth na'r enghraifft cyn. Mae magnesiwm nawr gyda plisgyn allanol llawn, achos mae wedi mynd lawr i'r ail plisgyn. Okay, mae wedi colli 2, felly ni lawr i'r 8 yn y plisgyn nesaf lawr. Gwefr magnesiwm yw 2+, oherwydd mae wedi colli 2 peth negatif, ac felly mae e'n 2 positif. Clorin, reit, dyma lle fi eisiau pwysleisio hwn, achos mae tipyn o gamgymeriadau ni'n gweld fel athrawon. Gyda pobl yn rhoi lawr, mae gwefr clorin yw 2-. Mae hynny'n anghywir. Mae 1 clorin yn derbyn 1 electron, ac felly gwefr yr 1 clorin yw 1-. Beth mae'n rhaid i chi wneud yw rhoi 2 o flaen y cromfach ysgwar, fel sydd gen i fan hyn, i ddangos bod angen 2 clorin, ond mae bob clorin wedi derbyn 1 electron yr un. Wedyn, os ni'n edrych ar y fformula, mae hwn yn bwysig hefyd. Y fformula yw magnesiwm, so Mg, a wedyn i ddangos fan y 2 clorin, chi'n rhoi Cl a 2 fan hyn yn subscript. Okay. Felly gobeithio wnaethoch chi hwnna yn iawn. Ond os na, mae rhaid i chi ymarfer. Okay, dyma cwestiwn arholiad arall sydd gen i fan hyn. Okay, fi'n mynd i ddarllen trwy fe, wedyn fi'n i rhoi ychydig o amser i chi ateb. Mae'r diagram yn dangos y newidiadau electronig sy'n digwydd pan mae sodiwm yn adweithio ac ocsigen i ffurfio sodiwm ocsid. Electronau yn y plisgyn allanol yw'r symbolau dot a chroes. Cwblhewch y diagram drwy ychwanegu adeiledd electronig a gwefr yr ion ocsid. Felly edrychwch ar yr ion ocsid, okay? Fi eisiau yr adeiledd electronig newydd a gwefr yr ion ocsid. Bant â chi. Okay. Beth am edrych ar yr ateb ten, i weld beth ych chi wedi wneud? Ydych chi wedi wneud hwn yn gywir neu beidio? Felly dyma'r cynllun marcio syth o cyn-bapur. Mae ion ocsid mae'r ocsid wedi derbyn 2 electron, okay? Felly mae wedi mynd o 2,6 i 2,8 i ddangos mae wedi derbyn 2 electron. Un marc am ddweud hynny, ac wedyn gwefr yr ion ocsid yw 2-. 2- achos mae wedi derbyn 2 peth negatif, 2 electron, a dyna ni. Nawr,
cofiwch, gyda gwefr, mae'n rhaid i'r rhif dod cyn y symbol, cyn y plus neu'r minus, okay? Ond fan hyn gallwch chi weld o'r cynllun marcio, mae'r bwrdd arholi wedi derbyn y ffordd arall rownd hefyd. Okay, bondiau covalent, right, so ni wedi edrych ar bondiau metelig, ni wedi edrych ar bondiau ionic. Beth yw bond covalent? Okay. Wel, falle mae clyw fan hyn yn dysau gyda'r diagram. Gallwch chi weld, mae clorin a clorin sydd yn ni fan hyn yn rannu electronau, o dyna hyfryd. Okay. Felly, bond covalent yw bond sy'n ffurfio rhwng anfetel ac anfetel arall. Os dim os mae'r un anfetel yw hi, fel yr enghraifft sydd gen ni fan hyn. Mae'r atomau mewn bond covalent yn rhannu electronau mwyn cael plisg allanol llawn. Pan mae un bar o electronau yn rhannu rhwng atomau, gelwir hyn yn fond sengl. Felly, yr electronau sy'n rhannu yw rhai sydd yn y canol. Felly, chi'n gallu gweld fan hyn y rhai sydd, mae fel diagram fen mewn ffordd, y rhai sydd yn y canol, y dot coch a'r croes glas, reina sy'n rannu, hwnna yw'r bond sengl. Okay, felly, pryd ych chi'n dod i arlunio rhain allan, bysych chi'n rhoi un llinell i ddangos un bond sengl. Nawr, sut i arlunio diagram i ddangos bondiau covalent? Wel, mae'r dechrau yn rili debyg i pryd ych chi'n paratoi ar gyfer bond Ionic. Okay? Peth gyntaf i wneud yw i dynnu wybodaeth oddi wrth y tabl cyfnodol. So, eto, mae'r tabl cyfnodol yn holl bwysig ar gyfer y fath yma o waith. Okay? Felly, methan yw'r enghraifft. Okay? Methan. Falle bod chi wedi clywed methan yn barod, ych chi'n gwybod y fformula, gwych. Okay? Ond os na, methan, mae methan yn cynnwys carbon a hydrogen. Felly, y peth gyntaf i wneud yw i ysgrifennu lawr yr adeiledd electronig. Nawr, mae gan carbon 6 electron, felly 2 yn y plisgyn gyntaf a 4 yn yr ail. Felly, cofiwch chi bwysleisio 4 electron allanol sydd gan carbon. Hydrogen, okay, dim ond 1 electron sydd, felly y nifer o electronau allanol yw 1. Okay? Reit, i ddechrau da, ni'n mynd i rannu hwn eto mewn i cyn bondio ac ar ôl bondio. Ni'n mynd i arlunio trwy defnyddio dotiau a chroesau, jyst fel yn yr enghraifft Ionic, o gwmpas yr atomau. Felly carbon fan hyn gyda 4 electron, fi wedi dangos rhain gyda croesau glas, a wedyn hydrogen gyda 1 dot coch, achos dim ond 1 electron druan sydd gan hydrogen. Okay? Nawr, fel pob elfen arall, mae elfennau eisiau cael plisgyn allanol llawn. Maen nhw eisiau 8 electron, neu hydrogen, er enghraifft, gyda'r plisgyn gyntaf, mae eisiau 2 electron. Felly, sut mae carbon yn gallu cael 8 electron? Wel, mae 4 gan carbon yn barod, i gael 4 mwy, mae'n gallu ffurfio 4 bond gyda 4 hydrogen. Okay? Fel sydd i weld yn y diagram yma. Gallwch chi weld fan hyn, fi wedi dangos y 4 hydrogen yn amgylchynu'r carbon sydd yn y canol, a mae'r croes a'r dot ar bob hydrogen a carbon, chi'n gallu gweld, yn rannu. Mae'n dangos bod nhw'n rannu'r electronau. Mae'r carbon nawr, okay, os chi'n cyfri'r holl electronau, y holl ffordd rownd, oherwydd y cyfraniad yr electronau oddi wrth bob hydrogen, mae nawr gan carbon 8 electron, a mae gan bob hydrogen 2. Okay? Felly, mae nhw'n fwy sefydlog fel hyn. Y fformula wedyn yw CH4. Okay? Ar hoffwn i chi drio y cwestiwn arholiad yma. Yr enghraifft yw ammonia. Dyna beth hoffwn i chi ddefnyddio i ymarfer bondio covalent. Felly, ammonia. Okay, mae ammonia yn cynnwys nitrogen a hydrogen. Felly, fi wedi helpu chi allan unwaith eto trwy gosod y wybodaeth oddi wrth tabl cyfnodol ar y sleid i chi. Felly, bant â chi, llenwch y nifer o electronau sydd yn nifer allanol sydd gan nitrogen a hydrogen, a wedyn triwch ffitio reina rownd fel bod nitrogen a hydrogen gyda plisg allanol llawn. Bant â chi.
Felly, muned bach. Felly, gawn ni weld sut wnaethoch chi ar y dasg yma. Felly sylwch ar beth sydd gen i i ddechrau. Felly, atomau nitrogen a hydrogen i ddechrau. Mae gan nitrogen 5 electron allanol. Fi wedi arlunio reina mewn trwy ddefnyddio croesau. A wedyn, mae hydrogen gyda 1 electron allanol, unwaith eto, hydrogen. Felly, mwyn i nitrogen cael 8 electron allanol yn gyfan gwbl, mae angen 3 hydrogen. Felly, sylwch fi wedi arlunio hwn ar y diagram ar ôl bondio, fel gallwch chi weld. Nawr, beth sydd falle ychydig bach yn wahanol y tro yma i gymharu ar methan yw, mae yna 2 croes ychwanegol gan nitrogen, sydd heb rannu gydag unrhyw beth. A mae hwnna'n hollol iawn. Does dim odds, does dim rhaid i bob electron rannu o gwbl. Mae'r par bach o groesau sydd gan nitrogen yn cael ei alw'n par unig, a mae hwn yn rili bwysig os ydych chi'n symud ymlaen lle i wneud lefel A Cemeg. Byddwch chi'n dysgu mwy am hyn. Ond dyma chi diagram bondio covalent ar gyfer ammonia. Da iawn os wnaethoch chi drio hwnna. Dyma cwestiwn nawr sydd ychydig bach fwy gymleth, Fyswch chi'n gweld hwn falle mwy ar papurau haen uwch. Hoffwn i chi drio hwn, Adeilad electronig ocsigen yw 2,6. Cwblhewch y diagram gan ddangos electronau'r plisgyn allanol mewn moleciwl ocsigen o 2. Triwch yna, mae'n rhoi'r adeilad i chi'n barod 2,6. Sut bydde diagram bondio covalent yn edrych? Bant chi. Felly 3 digeiliad bach. Felly, gawn ni weld sut ydych chi wedi wneud fan hyn. Dyma chi'r cynllun marcio. Nawr, oedd hwn bach yn tricky, fwy tricky na'r gweddill. Achos y tro yma, mae'r ocsigen, mae'r 2 ocsigen gyda 6 electron allanol, angen 2 yr un. Felly, beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n rannu 2 electron yr un. Felly, mae ydych chi rhywbeth fel hyn yn y canol. Nawr, chi'n cofio nôl at slaid gynta yn bondio covalent. Nes I sôn am bondiau sengl, lle mae yna 1 bar o electronau yn rannu. Wel, fan hyn, mae 2 par yn rannu, felly bond dwbl sy'n ffurfio rhwng ocsigen ac ocsigen. Felly, da iawn chi os wnaethoch chi cael tro yn wneud hynny. Fi'n symud ymlaen nawr i rhan ola. So ni'n dal yn aros gyda covalent, ond covalent enfawr y tro yma, a mae'r gair enfawr yn wir, Ni'n edrych ar sylweddau sydd ag adeileddau enfawr. Cwbl o bethau i chi wybod am y sylweddau covalent enfawr yw mae'r ymdodbwyntiau a'r berwbwyntiau yn uchel iawn. A hyn oherwydd mae bondiau covalent ar draws y sylweddau I gyd, ar draws yr adeileddau. Nawr, y mwyafrif a astudiwyd ar lefel TGAU, maen nhw gwahanol ffurfiau ffisegol o garbon. Felly mae'r enghreifftiau ni'n mynd I weld I gyd yn ymwneud â charbon. Mae pob atom yn carbon. A ni'n galw rhain yn allotropau.
gwahanol ffurfiau ffisegol o garbon. Nawr, dyma prif rai, diamwnt a graffit. Nawr, fi'n siŵr bod chi'n ymwybodol o diamwnt, beth mae'n edrych fel, mae'n lun bach fyna i chi. Graffit, falle fydd rai ohonoch chi'n gyfarwydd, graffit sydd tu fewn pensiliau. Felly mae diamwnt a graffit yn edrych tipyn yn wahanol. Ond maen nhw'n allotropau o garbon. Beth mae hwnna'n meddwl yw, mae pob sfer chi'n gallu gweld yn y diagramau fan hyn, carbon ydyn nhw, atomau carbon. Felly, beth sy'n ei diamwnt a graffit mor wahanol? Wel, os yw'n edrych ar diamwnt i ddechrau, diagram, mae pob carbon wedi bondio at 4 carbon arall. Felly, mae yna 4 bond gan bob carbon. Ac os ni'n meddwl nôl at beth sydd yn y canol y slaid fan hyn, a beth ni wedi wneud yn y cwestiwn cyn, mae gan carbon 4 electron allanol sy'n meddwl mae'n gallu ffurfio 4 bond. Mae diamwnt yn neud ni, mae bob carbon yn ffurfio 4 bond, felly does dim electron rhydd ar gael. A mae hwn yn dod â ni wedyn at y priodweddau ar gyfer diamwnt. So, does dim electronau rhydd, dyw e ddim felly'n gallu dargludo trydan, a oherwydd y strwythur enfawr o fondiau covalent cryf, mae diamwnt yn galed iawn. A dyna pam mae'n cael ei ddefnyddio ar ddiwedd driliau a pethau sydd angen fod yn galed. Graffit ar y llaw arall, bach yn wahanol. Os chi'n edrych ar diagram graffit fel sydd yn ei fan hyn, mae bob carbon dim ond yn ffurfio 3 bond. Felly, mae yna 1 electron rhydd i bob carbon sydd heb ffurfio bond. Felly, mae'r electron rhydd yna, wel, beth ydy'n neud? Mae e o fewn yr haenau. Mae'n aros o fewn yr haenau yn symud o fewn yr haenau, fel gallwch chi weld o'r diagram. A mae electronau sy'n gallu symud, wrth gwrs, yn arwain at y briodydd o ddargludo trydan. Achos symudiad gwefr yw cerrynt. Hefyd, gan bod yr haenau mae'n gallu symud, mae'n meddwl bod graffit yn feddal. A mae'r haenau mae'n gallu torri, so yr atyniadau sy'n dal yr haenau at ei gilydd, mae'r un yn gallu torri'n rili rhwydd. Dyna pam mae graffit yn addas. Mewn pensiliau, achos mae'n gadael llinell wedyn, ar eich darn o bapur. A gobeithio bod chi wedi bod yn gadael llinellau ar eich darnau o bapur wrth geisio ar cwestiynau heddi. Felly diamwnt a graffit, y ddau dim ond yn cynnwys carbon, ond yn eitha gwahanol. Felly, mae dyn ni cwpl o sylweddau covalent enfawr eraill i ystyried ar y cwrs. Graffen, nanotiwbiau a Buckminster Fullerene. Mae graffen, mae'n rili cyffroes y gwyddoniaeth sydd tu ôl i hwn. Mae'n cael ei ddatblygu ar hyn o bryd i cael ei ddefnyddio mewn bulletproof vests. A gallwch chi weld wrth graffen, trwy'r diagram, mae bob carbon wedi ffurfio 3 bond. Felly unwaith eto, mae yna electron rhydd. Nanotiwbiau, cael ei ddefnyddio mewn technoleg, mewn dyfeisiau, ffonau symudol ac yn y blaen. Mae bob carbon wedi ffurfio 3 bond, felly mae yna electron rhydd. Ac yn ola, Buckminster Fullerene, yn edrych bach fel pêl-drod, yr un peth, bob carbon wedi ffurfio 3 bond, felly i bob carbon mae yna 1 electron rhydd. Felly, i grynhoi, mae pob atom carbon ffurfio 3 bond, felly mae yna electronau rhydd ym mhob un o'r enghreifftiau yma. Maen nhw'n ddargludo trydan felly, a mae'r priodweddau arbennig yma'n ddod gyda'r sylweddau yma. Nes i ddim sôn Buckminster Fullerene, y siap yna, yn rili addas ar gyfer symud cyffur rownd y corff. Felly mae pob un o'r ein yn wahanol, mae pob un o'r ein yn allotropau o garbon, felly wedi'w gwneud allan o garbon yn unig.
Felly, gwybod ni'n dod i ben cyn hir ar y wers, ond mae yna gwbl o gwestiynau gen i nawr hoffwn i chi drio. So dyma'r un gyntaf, cwestiwn arholiad 1 yn ymwneud â bondio cofalent enfawr. Mae fuller end diamond a graffit yn ffurfiau gwahanol ar garbon. Tanlinellwch adeilad y tri ffurf hyn ar garbon. Sim rhaid chi danlinellu, ond o'r geiriau sydd fan hyn, moleciwlau syml, covalent enfawr ac ionic enfawr, pa un o'r reina chi'n meddwl sy'n cynrychioli'r diagramau? Wel, gobeithio, gan mai dim ond eiliadau yn ôl wnaethon ni hyn, bod chi wedi cael hwn yn gywir. Yr ateb wrth gwrs yw covalent enfawr. Mae'r rhain i gyd yn enghreifftiau o sylweddau covalent enfawr. Gwybodaeth, un sy'n dod fyny yn eitha lot yw moleciwlaidd syml, fel un o'r opsiynau sydd yn y cwestiwn. Moleciwlaidd syml yw covalent syml, covalent arferol. Felly peidiwch a feddwl mae hwnna'n rhywbeth gwahanol, ac wedyn ionic enfawr yw ionic. Ac wedyn, yr ail gwestiwn arholiad sydd gen i ar bondio covalent enfawr yw hyn. Mae graffen a graffit yn ffurfiau gwahanol ar garbon. So graffen fyna a graffit. Esboniwch sut mae'r bondio sy'n bresennol yn y ddwy ffurf yn ei gwneud nhw'n ddargludyddion trydan da. Be chi'n meddwl? Ydych chi'n cofio beth nes i ddweud yw'r reswm pam fod rhain yn ddargludyddion trydan da? Gobeithio eich chi'n gweiddi at y sgrin. Mae oherwydd yr electronau dadleoledig sy'n rhydd ac yn gallu symud. Cofiwch, pob un o'r rhain, mae bob carbon ond wedi ffurfio 3 bond. Felly, i bob atom carbon yn y strwythur, mae yna 1 electron rhydd. A beth mae'r electron yna'n wneud? Mae'n symud, a dyna beth yw ddargludydd trydan. Cwpl o funudau ar ôl, Rian. Diolch. Felly, i orffen felly, mae'n cwpl o gwestiynau dy fi i chi edrych ar. Cwpl o funudau sydd ar ôl nawr, felly os nad oes amser i chi wneud rhain, peidiwch â phoeni. Gallwch chi gael mynediad at hwn i drio rhain. Cwpl o gwestiynau arholiad. Nawr, pryd ych chi mewn arholiad, pryd ych chi'n gweld papur y cwestiynau, y peth bwysicaf yw bod chi'n adnabod beth yn union mae'r cwestiwn yn gofyn. Felly, edrychwch ar rein, meddyliwch falle, pa fath o ddiagram mae rhaid i fi wneud fan hyn? Pa fath o bond sydd angen i fi arlunio? Achos dyna'r peth gyntaf, mae tipyn o ddisgyblion yn gwneud camgymeriad arno. Felly, fi'n mynd i siarad chi trwy rein, a falle gallwch chi wneud nhw rhywbryd arall. Ond rhif un fyna, calsiwm ac ocsigen. Calsiwm yn fetal, ocsigen yn anfetal. Felly fi'n gobeithio bod chi'n dechrau feddwl, bond ionic sydd angen i fi i arlunio fan hyn. Rhif 2, clorin a clorin. Wel, ni wedi gweld un o'r rhain yn barod. Mae rhaid i chi llunio ddiagram i ddangos sut mae'r bond yn ffurfio, rhwng y moleciwl clorin. So gobeithio chi'n meddwl, anfetal ac anfetal. Mae rhaid i fi wneud diagram bond covalent. A wedyn, cwestiwn 3, ymuno y sylwedd i'r adeiledd. Felly mae hwn yn un eitha neis, eitha cyflym i chi wneud, ond yn amlwg mae rhaid i chi wybod y gwahaniaeth rhwng y gwahanol fathau o ddiagramau bondio. Felly dyna chi. Diolch yn fawr am ymuno ni heddi yn y wers ar ddiagramau bondio. A gobeithio oedd Mr Mason yn gallu helpu gyda unrhyw gwestiynau ar y chat, ond rwy'n gobeithio gweld chi mewn sesiwn arall. Diolch yn fawr, hwyl fawr.